ise bir an evvel değilsin. Vakti zamanı gelmemiş demek ya. Beyim, hoş geldin. Hoş bulduk. Artuk Bey, hakkını ödeyemeyiz. Estağfurullah beyim. Ne demek? Sen her daim cenk üzere ol, adalet üzere ol. Yoluna çıkacak engelleri kaldırmak için mutlaka birileri seferber olacaktır. Var olasın. Vakit kısadır. Hemen harekete geçmeliyiz. Selamünaleyküm. Beyim, Bamsın. beyim sana sürgün dedilerdi. Beyim. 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 Onlar sürgün eder. Biz gökten ineriz Bamsın. Allah'ına kurban beyim. Allah'ına kurban. Gel kardeşim. Beyim. Beyim elin. Sivrisinek ısırdı sayasın Bamsı. Beyim. Beyim ben o sivrisineği beyim ta beyim. Merak etmeyiz. Şenliğin tam ortasına geldim Bamsı Beyrek. Vallahi mı dersin beyim? Hey. Vallahi nicedir. Kefere kellesi kesmez idik. Ruhum daralırdı beyim. Halime Sultan'a burada olduğumu söylemek gerek. Ben hallederim. Bana müsaade. Allah razı olsun. Kalkmayın, kalkmayın. Demir ustam. Ben pek laf edemem bilirsin. Ustam başın sağ olsun. İçimiz yanar. Siz sağ olun. Bir an evvel kucağıma alsam evlat seni. Ne bu telaş Turalı? Ertuğrul Bey'im seni görmek ister anlaşıldı. Ne Ertuğrul'un katil olduğuna, ne devletine ihanet ettiğine, ne de hain olduğuna inanmam Aytul'un. O vakit Ertuğrul gelip kendi yargılansın beyim. Fitneyi yapanlar da bir bir meydana çıksın. Gümüştekin kardeşimden ötedir. Nefes alıyorsam onun sayesindedir. Gözünü kırpmadan Moğol'la cenge girip hayatımı kurtarmıştır. Ayağını da bu yüzden sakat bırakmıştır. Lakin büyük yanlışın içinde. Fitneyi yanlış yerde arar. Beyim, ağabeyimin zekasına da tecrübesine de çok güvenirdin. Güvendim. Her vakit güvendim. Lakin bu defa değil. Fitneyi ortaya çıkaracağım derken yeni fitneler peydalar.